Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Khoerdawq tiqdawq-anr le ma, aryamq tsaqlar gar nae. Guiqlanq heu zaqmiq aqjox ghae zaqmiq yapyeuf nar, gar mr-eu yawbymr zaqmiq yapyeuf mae. Gar mr-eu yawbymr zaqmiq yapyeuf mae. Lurtaq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 17-anr nae 18, naqlur, Lurtaq sanqbof. หนังรูท บทที่ 2 ข้อ 17 ถึง 18 Lurtaq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 17-anr nae 18 lafkhoer laer boftaq mae. Nawmaf gaq-awr ngae keuvni, daeyar-anr Lurtaq caernmr ghof-euq mae. Aqyawf nae ghof-euq caernmr khoerdeuq juivkhar jir ngae, caer tiqpuq aerghaqni gale-euq mae. Caer khoer irkanr-anr aqyawf bikhof ghae-awr, aqyawf caer arnyavni ghof-euq laf-euq aqyawf-euq zanrshar aqma-anr maeqnaeq-euq mae. Ghanrhawq dzaq ngae, aqcawq nae maqdzaq jir coer-aer dzerlar-euq dzar khoerdeuq khawf, zanrshar aqma ghaq-anr aqyawf bif-euq mae. Heu-aq Lurtaq laer kur-eu. Lurtaq-eu ghaq aqsurghaq la laer ngeur nar, Mawrbav-euq arjeuq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq khaqdzerzaq naeq-aer danqdzaq ir-awr, maqsiq nargawr tiqjeq nav nar-aq jeq ngaq khoer ngae yamq-a ma. น่าจะเป็นโรคระบาด ตายเฉพาะผู้ชาย lawr, โรคระบาด tiqjeq nav pyeuflar-euq nga. Zaqmiq aqgor-aq maqshir ngar nae zaqyo ni taef shir-eu. Aqyawf-euq boermiq aqda shir, aqyawf-euq khaqdzerzaq shir, nar lawr, aqyawf-euq aqjox maqnga, aqyawf aqnyir mae laq, khaqdzerzaq aqnyir lawr, khaqdzerzaq aqnyir-euq ghaq jir shir ngaq nar. Teubaqda mirnae zawq tiqzawq lafkhoer zaqmiq aqgor taef smr maqtaef dzaeqlar, boermiq aqma dzaeqlar, aqyawf dzaeqlar-awr nae, aqyawf aqnyir-euq khaqdzerzaq, aqyawf aqnyir-euq, aqyawf dzaeqlar, aqzaq dzaeqlar, aqjeq laer kur-aq, teu aqkaq, aqmuiq laer mae-aq, aqmuiq dzaeqlar, smr ghaq zaqmiq smr maqtaef dzaeqlar-awr nae, nymr pawqjawr-aq boermiq aqma khoer, aqyawf mirkhanq-anr mae maeq-eu shmq jeq keuvle ngaq laer Mawrbav-euq mirkhanq-anr tiqjawr ir-euq khoer khoerganr za ngaq nar, nymr pawqjawr-aq khaqdzerzaq shir-eu baqda mirnae, aqyawf mirkhanq-anr noeqmawr lar-euq baqda mirnae boermiq aqma, aqyawf mirkhanq-anr ghof ir-eu laer mirtsaq-anr ghof ir laer ghof ir-euq nga. Khoerngae yamq-anr aqyawf aqmuiq aqcaev nga, aqyawf tiq ghaq taef-aer dzaeqlar-awr aqyawf boermiq aqma-anr hawsav-aer ma laer boermiq aqma naeq-aer caw tae ghae-awr pav Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghof jawr ir-eu nga. Nawq-euq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer bipyeuf ma. Nawr-aq ngaq-euq aqma bipyeuf ma. Ghovshaw deuq lawr, nawq-euq Miqyaer jir ni ngaq-euq Miqyaer bipyeuf ma. Ngar nawq-euq bosav ma laer Lurtaq dmq ma arnavni geuf nga sharnoeq jeq lawr. Tov ghae-eu aqtsu zalar-eu mr-aq uqmya laf dmq-aq. Taef-a lawr. Tov-aer ghae-eu aqtsu zalar ni gharduq jawrnya ni gharduq nawr jir yamq naeq nga laer. Ghovshaw bae laf, zirtawv ni ma-a tae ghae nar dawq dawq aqtsu-eu dawq par gaq nga. Myaqmyaq ni par, aqtsu-awr nae boermiq aqma maqtsoeq ler-a jir yawkhav. Nawr mae laf, aqtsu-awr nae boermiq aqma deuq yawkhav maqtsoeq ler nya jir caer-eu myaq dov ma laer lawr. Tiqnan jir ni ngaq-anr gawr-awq mr-eu jeq nya laer noeq ma ngar. Ngar sheuqdanq dzaq taf nar irkanr uqtaf ler. Irkanr uqtaf ler taf nar, ngaqma beu yawbymr baqda mirnae ngaqma yawbymr ma ni. Aerkhawf dawq ghae-a yawqghaq tav mae tav jir ni. Uqshawq turlar taf nar, kawqma tur-a laer laer kur mya. Aqyawf tsular laer siqnya baqda mirnae lawr, aqtsu tur ni gharduq. Awq, mr saq mawr laer caev nae caev-awr, aqzaq zaq dae-a taf nar, aqjeq khof-a shaq-aer ma lawr laer-euq, aqyawf-anr jeq lawr, pawqkuiq hawr nae-euq aqjeq-aer kawr khoer, khaqmiq khoer lavtsaq gharduq laejae shaq nga aqyawf-anr ciqbi ciqbi-aer lawr. Aqjeq jawr laer ma lawr laer nar nya, aqtsu sheuq-awr nae yar ir-eu laer ma lawr laer laf. Or, ma-awr laer naeq le. Nawq aqtsu paq teujeq mr gharduq dzaw laf-eu baqda maqngeur-eu mirnae maqmr nya jeq-a le laer lawr. Nawr sharnoeq sher khaqmiq lavtsaq khaqkar lavtsaq-awq nawr yaer cawba gar laer-euq. Teujeq mr nya-eu maqnga Jarlif dzaw dzaw-aer, nawq Miqyaer gar mr-eu laer Jarlif noeq mae, Miqyaer gar mr-eu Jarlif maqbav-aer mr-eu gharduq dzaw dzaw laf teu baqda mirnae maqlaejae-awq-a laer naeq nar. Nar irkanr uqde ma. Aqyawf nuima maqsar-eu lawr nga. Aqyawf nuima ngaer dzeur-eu jeq ngar ngar taq-aer, aqma tov kur cmr laer ghae-eu, garma cawq-anr taqpov pov saef paq-aer laer lawr, taqpov saef paq-aer ghae gar, yawshaq mawr garma lawr mir-aq guq nar lawr, gawqjawq yawkur jawr-eu baqda mirnae, yar ir nar yawkhav shaq laer ghae-a. Awr, maqtsaq ler-eu teu baqda mirnae jeq nga laer noeq-aer nar, boermiq aqma hawr nae aqtsu ni yawkhav maqtsaq ler-eu nga. Aerkhawf ni aqshar noeq-eu jeq nawr, aqjox-eu gaq Lurtaq nae-aq, boermiq aqma-anr gaq-eu laer-aq, khaqdzerzaq maqjawr khawf ni-aq, boermiq aqma-anr gaq-eu, boermiq aqma naeq-aer daefsaef-ir ma laer noeq-eu nae aqyawf noeq le-eu. Nar teu baqda mirnae Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofkhof le-eu taf nar, Lurtav deuq ghaq aqgeu jeq mr nga. Boermiq aqma-anr mrcu ni gharduq, boermiq aqma mawf lar taq nga. Mrcu ni gharduq aqyawf nga laejae uqshawq yawdav-aer jawr nae, yawqha jawr yawqha mqbaw nga siq. Aqcawq nae yaeq-eu caer yar-awr, aqcawq nae yaeq-awr aqcawq nae bafluiv jir-awr nae caerbi tiqtiq jawr ngae, aqcawq nae yaeq khoergaq ka-euq caer, caer nmr caer caer jeq-a, caer nmr mae jeq-a. Caer nmr tiq nmr navnav gaq-eu baw-anr laer noeq-awr nae aqcawq nae yaeq jir taq-awr uvluiv jir taq-eu caer yar-ir ngae, caer nmr pov uiq-eu uiq-aer heulof shaq-ir-eu uqcawq yawdav-aer. Arnavni pyuq zaqmiq ya sharnoeq sher. Nawq-anr saflar nawr shaq dawr saef mir-a shir-eu shir ma-aer caev paq ghae-eu. Zaqmiq arnavni meuq-eu zaqmiq ya sharnoeq sher nawr yawbymr bymr laer nar, yawqha boermiq aqma-anr mrcu naeq yawbymr bymr-awq. Uqcawq yawdav-aer jawr caer nmr pov uiq-eu uiq-aer aqcawq myavpyawq haw aqcawq aqjeq laer haw dzoerlar-awq ghae, aqcawq laer aqjeq laer daeq dzoerlar-awq ghae daq daq-aer mr-awr, ghawrmawf dzaq aqgeu gar ngae jawr, ghawrmawf maqdzaq ni tiqpav jar nar yawf-aq, ghov jawr nga. Caer-euq yawsanr pyaq nar, caer-euq yar caer yar-euq yawsanr pyaq nar ghawrmawr nga. Ghoer-eu khawf dzaq maqjav shaq jeq nga-aer laer noeq-awr nae, aernar, zaqkhav khaer-awr, lawq, dzaqdaev dzeur-eu baqda mirnae arcuiv dzaeqlar-eu deuq Lurtav par bifnaeq-aer nga. Lurtav aqyawf-anr circir daef-aer dzaq-awr, khardaef maqdaef-aer dzaq-awr, dzaeqlar-awr uqcif tawq keuv ngae aqyawf boermiq aqma-anr par bifnaeq-ir-eu. Arnavni meuq-eu zaqmiq ya sharnoeq sher, arnavni meuq-eu zaqmiq ya laer mawrlar taef-awq. Teuvtav laer mirnae taqdawq nar lawr, teuvtav laer bi dovle paq-aer nya ngamaf ni deuq jir zaqmiq lof-aer zaqmiq ghawrmawr-eu taf ni. Arnavni meuq zaqmiq ya, arnavni meuq zaqmiq ya sharnoeq sher. Caer yawmuiq-aer tiq shawr juif juif juif-awr nae tiq-awr, baf nae ghof-ir-awr boermiq aqma-anr bae bi shuq naeq-ir-awq. Dawr-aer zaqmiq yawbymr zaqmiq yamawr-eu teumae meuq deuq. Aqduimaf khaqdzerzaq aqdui ha mae aqjeq laer bi aer mawf nya. Yawbymr yawbymr miqzaq ngar laer bi aer mawf nya laf, doe-eu miqzaq laer ngar bi aer mawf nya. Yawbymr bymr ya daef. Jarlif lafkhoer nar yawbymr zaqmiq yawmawf taef. Lawq, yawsar tov taef-aer maqngeur, yawsar tov ya taef-a. Aerkhawf aqgeu ngaeq-aer nuisar-eu laer siqnya nga nae, mr yamq taeq lar ngae yawsar tov mawf nya laer jawr lawr, mqpar geuf nya. Mqpar geuf nya. Ngaq-euq arlov zaq ngar aqjeq ya kur-a, aqdur laer mae-aq. Ngaq arlov zaq mae aqli mae. Ngaq-euq aqdur jir ni bidzaq tiq ghaq sheuq ma laer, aqyawf gaq-eu bidzaq sheuq ma laer, lawq, pyur-a saev saev jir jir-aer lof-aer mar taq nae, irkanr sheuq-anr taq nae jawr. Nawq-anr nae dawqdae ghaq mawf-eu ghaq nar gar mawf mawf. Ngaq arlov nar lawrbawq lur, lawrbawq lur tsaf lur janr taq-a nae, lawrbawq lur nga. Ngaq aqdur bidzaq nar lawrbawq bymr mawf gar nae aqyawf nawq-anr nae gar nawq-anr bae lor dziqdziq-aer dawqdae ghaq canle mawf. Concert gar jav nga laer, uqcif paw dawqcar car byawq gar jav nga laer ir mawf, gar mawf mawf. Arsiq saqler ngae jawrnya mae nar, jawrnya mae. Bicaev mae. Maqjawr laer maqlaq mirnae caev nga. Nar nymr nyiq ghaq tiq ghaq yawbeu-aer nymr maqdzaq dzeur nae jawr mae. Ngaq ardov-aer naeq ma. Nawq-euq kuqma deuq nyiq ghaq tiq ghaq maqgar mae laq, yawbymr mae lor. Tiq ghaq maqgar jeq nar yawbae ghaq navmaqtser-a laer jav mae. Jaceuq dawq nga khoer yawbae ghaq navmaqtser-a maqgar nga laer ngar nae jaceuq nga nae nymr mae laq. Jaceuq dawq dov nga. Nawr nae ngar aqjox bi ghae le laer nae, khaqdzerzaq ngeur nar boermiq aqda aqma aqjox bi haw laer nae deuq-a. Yawbymr bymr-aer zaqmiq pyeuf nga, yawbymr kuqma pyeuf nga laer bi hawsheq-awq de. Jarlif nar Dawqdaq sanqbof yawshuif 11 yawnyir 18 nae 19. Dawqdaq sanqbof yawshuif 11 yawnyir 18 nae 19 laer boftaq mae. Aqyawf ha-anr kharshar dov-eu yawqjeq navluf-eu arpoeq aqyawf siqnya-awr, uqcif saermanr keuvni maqnaqler ni mr-eu mae. Yawqha-euq saqkanr yawqha shuir-awr, yawqhar yawqha maeqtsoeq uqdm-eu mae. Khoerngae zir-anr nae heuzir-aq beugar meuq lawr. Khoerngae zir ngaq-anr uqduq maqya ler nya aqduimaf aqma deuq arluf bymr laer, bymr laer, aqduimaf aqkaq bymr laer aqma. Uqshawq yawnav-aer caertaq taq-ir tuf khawf khawf-aer zaqdzar bif bif-aer ghawqbyoe janr janr dzaq-awr nae, ghawqcu kharngeur nyiq shar dawq-awr ir-eu khoer, kuirzoq ir ngae khawf nae-aq lawr, piqdiq arcuiv-eu daq-eu daq-aer Aqjeq janr laer-aer, saqlaq hawr-aer ir-eu, saqlaq hawr-aer ir-eu, khoer bav yar ngae irkeuv ngae keuvni mawr naqler-awr, gar mr laer dawq ler laer mr davlef taef nar laer. Yawmuiq mr keuv-awr ghaqnaq naq ma laer ngeur nar lawr, saqlaq ghawr deuq ghawr, aqjeq-a, dawq-eu deuq lawr, maeqtsoeq guv deuq guv-aer heulof jawr nae bym-aq, bym laer mae ngar naqma laer meuq nar, laqma cawqdov meuq nar, kuirma maqpar cawqdov meuq mya. Laqma cawqdov nar-eu jav nga, aqduimaf gaqma dov bym-eu. Jarlif lafkhoer shir nawr, zaqmiq yawbymr teughaq aqyawf zaq, aqyawf aqma-anr haw-eu maqngeur nar, aqyawf khaqdzerzaq aqyawf ghaq miqzaq-anr hawmawr-eu aqjeq laer hawmawr nga. Uqcif saerghanr keuvni, uqcif saerghanr keuvni aqyawf gar mr-eu mae. Heugar zaqmiq nar nya, aqjox bym mae tov-aer gar mr-eu tov bym ma laq, gar mr jawr-eu. Maqngeur nar TV haw-eu bym mae laq. Tser laf geuf haw lar-awq nya, TV haw laejae-eu, yawqyamq tsaq-anr ngaq-aer nae maqyuf. Gaqma mqjanr nya ma-awr bi TV bi tae-awq laer-awq nae maqbi tae-aer, TV haw laejae, garkawv haw laejae, par-iq hawr nae nar ya-awr bi mawr tser bi laejae, lof-aer bym-eu. Yawbymr tov bym gar keuv maqngeur, gar mr-eu yawbymr bym gar keuv le. Yawbymr mae keuv nar lawr, gar mr-eu yawbymr gar. Yawqha zaqdeuq dmq aqdmq jav javni khoerngae ba-anr dzaeq saqnmr zaq-awr saqkawr ghawr, saqlaq ghawr, saqkawr ghawr, argawr jeq jawr-eu jeq nya nga. Miqzeur laf-aer nar yawpoeq baqda mirnae lawr, yawqha jav yawqha lawr yawbymr bymr maqngeur nar maqdov nya. Heuzir yaq ma yawqha gar mr-eu yawbymr nar, Yeqsur khanqgeur yawmuiq aqyawf yawqjeq cmq ma. Lawr, Miqyaer guiqlanq tiqtiv gar ni taqbir maqngeur le nar, yawbymr bymr-eu zaqmiq ya pyeuf-eu mae. Lawr, gar mr-eu yawbymr zaqmiq pyeuf-eu mae. Tiqjeq maqmr nya nya-aer, irjawf lar nya-aer, tiqjeq maqmr nya nya-aer, jeq maqjanr nya-aer, awq, miqtae dzae-awq, nar bi baq le sharnoeq mae ma. Maqngeur nya lawr. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.